Nanglitum kadokave atum an aphan ta Arnam akanghon akardom nangpajir iklo, kardom. Pining ningkan 2020 aningkan COVID-19 avur nangkelerok pen kanghaphe pen apot ilitum ningduk alam ke lapu ik helo. Ilitum chetongpet pen lapen chingrumpet pen Arnam aphan kero karchoji lapen alangli akanghon alam kachethan arapji aphan apor longledet asonlo. Lason pen apot ilitum lahin lahin aphan chehelo vingvang ason. Bonta neli kroilo, lapen Arnam aphan karchoji, lapen ke akanghon kachepaklangji aphan apor keme ilitum aphan ili kipi tahailo. Pima ilitum lason apor keme kelongle atum ta dopik. Lasi neli pini nanglitum aphan, nelitum ahemtun along, hem isi, bang 14 abangphu atum pen, nelitum methang ahem along kereng-et, jakong theparpik Arnam aphan anong kapathe ahut, ning kacheperung alam heihei alam neli nanglitum ahemtun along anta nangkapaleji aphansi karjong pen neli ning perunglo. Lasi nelitum ahemtun Arnam ahirjume kelong asonthot, nanglitum jokta, nanglitum ahemtun lapen nangli jokta la esonpet ahirjume kelong rarapji si neli ning hanglo. Pini neli nanglitum aphan Khristo Jisu pen kachelangpet pen ale alamsi kipuji neli ning hanglo. Arnam pen chelangpetlo pu kachipu abang aling ke Khristo Jisu kedo kethak asonthotsi akengkam chejor ra dothak nangji. Lapen labangso pen ajoksi ili Arnam pen chelangpetlo pu chini peme thekji. Tangte kachinghon korte ingjir atum, mo Khristo kevangji arni alangli kacheklang ahut ilitum kapherere pinji lapen katherak nangnedetji, alangli ingno pen kachepetu nangnedetji le, alangli atheke Jisu pen chelangpet le dobom nangji. Lasi Khristo pen kachelangpet atum anke pap klembombe. Pap keklem atum anke Khristo aphan theklongle pinlang mate chinine pinlang. Khristo akethan alam angkang kedode, bonta la apar kedam abang along ke Arnam ave. Alangli akethan alam angkang kedo abang along ke Po Arnam lapen Sopo Arnam ta do. Khristo pen kachelangpet pen ale lake karjong athe pathe-o. Non pirthe athak penang amonit atum ke amethang akethek kere pen, abidi pen, akhi pen, akachepaklang pen, inut kemesen amonit kacheplangji bor-i. Bonta akemesen athe heihei ke kapathe thekthe. Jisu pulo, ne penpe te nangtum thangnat ta klem un-e. Akaprek alam pen pulote, Jisu penpe te ilitum athe keme ke pathe un-e. Ahok alamlo. Ilitum amethang methang ajakong pen ke jong hele bor-i dam setame, akemesen athe ke pathe thekthe. Jongsi un asonte, lason un asonte, pini pirthe amonit atum an akeme athe pensi pathe sekji apotlo. Jisu pulo, neli helo drakha arikang, nangtum ke aro, ne pen chelangpet abang, lapen ne alangli pen chelangpet, labangso abang athe pathe-o. John angdengpi 15 angdengso 5 along itum aphan thandak. Hemphu Jisu pen kachelangpet atum an, halatum akai along aphrang pen kapathethe pinlang, kamanghume athe keme, athe ke kanghon, ning arong, ning kangsam, ning keding, kachingkime, ot keme, kekroi thirklong atheng, asot dut atheng, ning kacheber athe pensi plengsetji. Pirthe amonit atum nangliphan labangso athe he, nangli long kedo pen apot aning arongji. lapen aning dokhurji. Pima labangso athe ke angsong pensi vanglo. Lapen lake pirthe ke nangliphan nangpi un-e. Lake nangli Khristo Jisu pen akajelangpet, akethetan, kamanghumeme ale nangliphan kipi karjong kangthir adan lo. Nangli la chepangborinon. Khristo Jisu pen kajelangpet ale ke nangli kardom ajakong nangliphan nangpidetlo. Penang amonit atum Arnam aphan ardomde lapen chohanghe, pima halatum cho-ardom seta nangthakthe lapen longle pusi chematha. Laso pen ajok halatum aning chepaduk lapen Arnam aphan asor sapi. Bonta halatum Jisu Khristo kipu alam tengnedet. Jisu pulo, nangtum ne pen chelangpet bomte, lapen neli lam heihei nangtum aning arlo dobomte, nangtum aning kehang aling le, nangtum aning kehang aling le hangnon, lapen nangtum aphan la chekokvekji. Pirthe athak kedo apo le amethang asopo, amethang apo pen kachelangpetpe lapen alam heihei kekroikre asopo aphan akipi aning kehanghedet asonthotsi. Lason thakthaksi sining athak kedo ilitum apo chokta, alangli pen chelangpetpe lapen alam kekroikre atum an aphan ke halatum akardom heihei ta thakthedetpo. Ning kehang aling le labangso alam kipudam athe ke, lake nangli Jisu Khristo pen, Khristo Jisu pen kachelangpet Arnam nangliphan nangli kipi, alangli ahem asangho ajakong lo. Nangli kehang aling ta, nangli kehang aling ta la chekokvekpo. Penang atum laso ajakong, laso ajakong chepangbolo. Nangli jokta labangso ajakong kapangboji nangli ning hang ma? Khristo Jisu pen kachelangpet ale ke nangli ning kangsam helo. Penang amonit atum pirthe athak aning kangsamse pensi plengset. Pima halatum amethang ajakong abidi akhi heihei pen kapalongji aphi phi katdunlo. Lapen longpet setame halatum aning ingsam kave, ave. Pima halatum dorde lang. Halatum kaphere pen plengset. Kaphere si nangliphan ning kangsam pave. Lake Soitan akam lo. Pirthe pen kachelangpet atum anke aning kangsam long un-e. Pirthe si alangliphan berhet tang. Hemphu Jisu Khristo pulo, ne pen chelangpet si nangtum aning kangsam kedo thekji aphan, ne la heihei nangtum aphan nangputanglo. Pirthe athak nangtum sungji, bonta ning thirklong pen le donon. Ne si pirthe aphan haitanglo. John aningpi 16:33 along labangso alam itum aphan paklang. Ahokpet alam ke lahelo. Pirthe athak akeduk akesung ke ilitum along doji. Bonta ilitum jongsi Jisu pen chelangpet lo tangte, lapen ning thirklong pen le dolote, ning kangsam arecho athe ke Hemphu Jisu Khristo aning kangsam ilitum aphan nangpiji. Pima alangli ning kangsam ilitum aphan ipitanglo. Pima nangli jongsi ok aning kehang akam aphansi nangli ning do-elo tangte, nangli thiloji. Bonta nangli jongsi Arnam akarjong aning kehang akam ning do-elo tangte, nangli rengji. Lapen ning kangsam longji. Lake karjong a-ot pen kedo abang aphansi pudamlo. Kroibang atum ke bang aphan kapamanghu akam, kapamanghu atum kali. Bonta ning kapangsam atumlo. Labangso ning kangsam kelong thekji aphansi Arnam nanglitum aphan nangphalo. Ning kangsamsi ilitum aning arlo epeja nangji. Hemphu si kechoklim aning kangsam nangpilo. Jisu pulo, ne nangtum aphan ning kangsam nangpitekanglo. Ne methang aning kangsamsi nangtum aphan nangpitekanglo. Pirthe nangkipi asonthot le ne nangtum aphan nangkipi kali. Nangtum aning ke aduk chipiri lapen phereri. Tangte nangli ning aduk chipiri lapen phereri. Nangli along ning kangsam kepithek, ning kangsam recho Hemphu Jisu nangli along do. Khristo Jisu pen kajelangpet ale ke nangli chethe kimi longlo. Nangli ning aklong pen Jisu Khristo aphan kekroi pen kedeng arni pen ke nangli chethe kimi longtanglo. Pima nangli po, sopo, lapen karjong kangthir amen pen kekroi angthek entanglo. Lahelo nangli chethe angbong akethenei achethe kimi longtanglo pu Arnam lapen monit atum angno hakhi kachipilo. Pima nangli Jisu kithi along nangli jokta thidundet tanglo. Pima ilitum a-ot barim an thengparpan athak sakdundet tanglo. Lapen ajok pap abang arpum aphan ajakong pavelo. Lapen pap aban cheplang thuthedetlo. Kethitang abang pap pen jok longtanglo. Pima nangli methang jokta Jisu aphan kepip along pipdundet tanglo. Nanglitum Jisu amen pen lang abaptism ke-en ahut nangli Jisu Khristo alongsi pipdundet tanglo pu alam chichininedet lang ma? Ilitum baptism ke-en pen ajok alangli along pipdundet tanglo. Pima Jisu thurlo, nangli alangli along pen chethe kimi longdun tanglo. Po adak atur ajakong pen Khristo aphan kithi angbong pen kaperengthu asonthotsi ilitum ta e-ot kimi pen kedo thekji aphansi ilitum alangli along thengparpan athak sakdundetsi pithidundet tanglo. Hemphu Jisu Khristo Arnam lapen Apo aphan ilitum rolonang. Pima alangli akangjinso thepiklo, thepiklo apotsi Jisu aphan kethitang atum angbong pen kapithur pen ajok alangli ilitum aphan chethe kimi epilo. La ilitum aphan kerengver aning kethe epilo. Laso pen apotsi nonke ilitum achethe kechengthumi pen akerengji aphansi Khristo pen kachelangpetji aphansi ahukum epilo. Pima abarim a-ot adur an kakdet tanglo, nonke nangli chethe kimi pensi dolo. Arnam alam along tuan pulo. Pulo. Lasi mane abang jongsi Khristo pen chelangpetlo tangte, alangli ke kapinchong kimilo. Aban an damtanglo. Langnon akemi vanglo. Lahelo, non ilitum karjong athe kapathe-oji, kardom ajakong kedoji, ning kangsam pen keplengchenji, chethe kimi pen kerengverji, lapen dhoromipet apindeng kachepindeng thekji aphan Khristo Jisu pen chelangpet lonang. Po Arnam akangjinso, Sopo akanghon akapejok, lapen karjong kangthir akeja, non lapen kaike ahut anta nanglitum along pedodunver lonang. Amen.